Bryd sy'n reiddiol o'r Swister sy'n mynd i'n sylw ni nawr, y Valais Blacknose a Catrin Ashley o Ryd Cymera yn Sir Gar. Mae'r rhain yn fryd hollol unigryw yn dyn nhw. O, yndi, maen nhw'n really unigryw, ie. Ti wedi bod yn cadw rhain ys cwpl o flynyddoedd? Ie, 2 mlynedd nawr, ie. So bach yn newydd, iawn, ie. O, maen nhw'n newydd i'r Deyrnas Unedig, beth bynnag ydyn nhw? Ie, definitely. Ond maen nhw wastad, edrych arnyn nhw, dwi'n gweld nhw'n fryd mor ddiddorol, achos maen nhw mor wahanol yn dyn nhw. O, maen nhw yn, maen dim byd yn debyg i nhw, na. Ar y cwestiwn hoffwn i wybod, achos mae'n amlwg mae dy fam nawr mewn yn y cylch, mae hi ar y pen fan hyn ar ymboes ni. Siwt i chi'n cadw nhw mor lan, a'i gwlan nhw mor daclus? O, maen nhw'n really anodd, na, mae lot o golchi. Ie, na, so ti'n cael brwsio nhw, mae'r cwls yn mynd. Ie. So na, lot o gwaith yn neud e, ie. A wedyn o ran y twyd y cwrlog, os na dechneg iddyn nhw? Na, dim byd o gwbl. Na, just cadw golchi nhw a ie, just naturiol yw e. Ie. O siwt ti'n cael y gwallt a'r gwair mas o'r glân yna? Lot o gwaith, lot o pico, lot o gwaith, na, oriau a oriau. Na. Chi siwr na oriau ar chwyn ni? Ydy, ie, na, definitely. A wedyn, mae'r marciau yn eitha bwysig. O, definitely, ie. Dosbarth y defed yw'r rhai nawr, fe. Ond beth yw'r marciau chi'n edrych amdano? Ie, so 4 traed D, a D ar y hocs hefyd a'r peniniau. A mae rhaid lot o D ar y gwyneb, really uchel lan, a'r clisiau D hefyd. Ie. Tipyn o waith yn y A cyrnau hefyd? Ie, definitely, ie. A wedyn mae da ni, y beirniad anrydeddus, Jamie Wood o Northumberland. Ti'n nabod Jamie? Na, sa di cwrdd fe blaen, na. Mae fe yn ffermio ger y Sifiot Northumberland a mae rhyw pryn 3,000 o ddefyd o fe gyd, Blackface, Eblas, Caerlir, Suffolk, Texel, a wrth gwrs Valais Blacknose. O, mae'n rhywiaeth da fe. Ie, mae digon o amrywiaeth o fe. Digon yn cadw yn bysur, fi'n siŵr. Ie. Ond pam yr smotiau di ar y gynffon, mae hwnna eitha allweddol hefyd, ydw ar y ddafad? Ie, yndi, ie. Na, mae rhai cael y dyn perffaith. Be sy'n gyda dy fam fyna, ar y frig yn Esther? Beth yw e? Beth yw'r ddafad yna? Juniper enw i. Ie, na, mae'n pet bach i ma, mae'n dod yn tŷ a pob peth. O, mae'n fnadw. Na, mae o'n 4-2, ond hi o'r un gyntaf mae wedi cael. So, na. A dyn nhw'n rhoedd i gadw? Yn gyffredinol? Yes, yndi. Ie, na, maen nhw'n bach fel ci. Lot fel ci. Na, maen nhw yn. Ie. Mae'n joio. Ond bryd yw nhw, mwy na lai, am i gwlan efe, achos dim lot o gig arnyn nhw? Na, dim lot o gig o gwbl. Na, pryd ti'n cneifio nhw, dim byd lot ar ôl. Na. Pwy sy'n cael rynrydedd o grifo nhw'n ti chi? O, na, ni'n cael rhywun arall i wneud so ni'n digon breif i wneud hwnna. Byddwn ni'n meddwl bod e'n hynlle i gwneud hwnna? O, ie, yndi. A so ni'n hoffi mynd ar y cefn, mae'n rili anodd. A'r cyrnau wedyn, a stico mewn i'r gos? Ie, na. Chi hefyd yn cadw brydau amrywiol eraill? Ie, yndi. Ie, torddi am Grey Face Dartmouth da fi wedi bod yn dangos nhw hefyd heddi. Ie, ni'n bod yn diwrnod brysur. Sut dath i? Ie, 5 so eitha da, ie, good. Chwarae teg. Ie, sioe gyntaf i ni gyd, so na, neis. Y sioe gyntaf? Ie. Mae'n neis i gael rhywbeth yma, fod yn teimlad na fod yn rhan o'r sioe, ynddo fe? O, definitely, o na, mae'n bod yn amazing i wedi wir. Ond mae hanes diddorol i'r bryd yma hefyd, yn dos e? Oes, ie. Beth yw'r hanes? Na, mae wedi bod yn Switzerland. Ie. Ie, na, mae lot o, ie. Yn reiddiol o'r Valais Canton, yfe? Ie, dyna fe, ie. A maen nhw'n gweud bod nhw'n bodoli ers tua'r 15... O, fi ddim yn gwybod na. 15fed ganrif. Ie. Ie, o na, fi ddim yn gwybod na. O, waw. Yn cael ei mai ym 1962, nhw wedi cael ei hystyried yn fryd swyddogol am y tro cyntaf. Ac erbyn hyn, mae yna filodd ar filodd o nhw wedi cael ei cyfrestu. Maen nhw'n mor popular, maen nhw'n mor gwahanol i pob peth, maen nhw'n sefyll allan. A bryd mynyddig i nhw, efe, yn cael ei hystyried? Ie, definitely, ie. O'r Swiss Alps o'n nhw arfer byw, so ie, na, very hardy. Dwi ddim yn siŵr os byddwn i chi dychmygu nhw ar Fynyddau Cymru. Na, dim cweit. Na, dim cweit. Na.
Ond bydd yn eitha pert yn bydden nhw. O, yndi. So chi'n gyrru ar hyd y mynyddoedd a gweld rhain wrth ymyl. Fydd bach yn gwahanol. Pori wrth ochr yr hewl. A mae'r cyrnau, maen nhw'n cael ei defnyddio fel rhywbeth o handlebars, yn Ie, na, maen nhw yn, ie. Mae'r cyrnau cryf dyn nhw, se? O, oes, ie, definitely, ie. Na. Wel, diolch i ti, Catrin. Na, diolch. Fe gawn ni hoi fach o gylch y defed am ychydig, ac fydden ni nôl i weld pwy fydd y beirniad yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Diolch. O, ti'n briliant, sori. Pwy yw nhw? Sorry, na. Gwobriau yn wylo'r beirniad ac yn cael eu cyflwyno nawr i Chetwyn Jones, Cwm Celyn, Ceredigion a'r teulu. Ti'n cytuno? O, ie, definitely. Maen nhw'n edrych yn hyfryd. Ac yna yn ail, Stephen Des Swydd Gair. Chwarae teg. O, na, maen nhw'n edrych yn hyfryd heddi. Wel, maen nhw yn fryd unigryw, mor rhaid dweud na, dos e? Oes, ydy. Chi'n dychmygu'r plant a thyddynwyr yn mwynhau rhain mas draw, yn gwrs i? Definitely, ie, na. Wel, diolch o galon, a ni gael sgwrs nawr gyda'r enillwyr. Wel, llongyfarchiadau. Da iawn, well done. Thank you. How many of these have you got? We have around over 200. 200 of the Valais Blacknose? Yeah. Wow, you must have been one of the biggest flocks. Yeah, I think we are the biggest flock in the UK, aren't we? Yeah. Yeah, they're my dad's sheep, you see. We're going to have a chat to Dad as well. Yeah. But you obviously were a better handler than your dad because you won the first prize. Thank you. How are you, Dad? Happy. How's it going? Very good, thank you. Very good. Well, I'd say they're quite a unique breed, aren't they? Oh, most definitely. Why do you keep them? I just love them. They've got good personalities. They look amazing. And yeah, I just think they're great, so... But 200 of them? Yeah, that's not right, but, you know, we all have these, you know, hobbies and stuff. Mine's just way out of hand. How do you shear them? Well, just the same. Just get sheared the same. Shearers aren't over keen because you have to battle through horns and stuff. But they must get spiked a few times. Yeah, but, you know, pretty much the same in fairness. So, yeah, they're still a sheep. They just look very pretty. And they're so soft, aren't they? The wool is amazing. The wool's so important on them, which is, you know, the wool on these two are really good, which hope that's why I like them. So, you know, it's... That's the most important part. Yeah, so it is massively. Well, llongyfarchiadau mawr. Da iawn yw. Thank you very much. Diolch. Cheers. Bye-bye.